FC Flora ründaja Martin Kase. Meil on laupäeval ees vastane, kes sinu jaoks on väga tuttav. Sina oled ka Tallinna Kalevi noortesüsteemist pärit. Küsiks siis esmalt, millise mulje sulle Kalev sel aastal on jätkunud? Nad on alustanud võibolla selliselt konarlikult, aga viimastes voorudes saanud ooles. No eks nad ole suuke noor meeskond ja tahet on. Eks kokkumäng praegu on suuke krobeline ja koguvad vormi alles. Meie läheme seda mängu kindlasti võitma midagi vähemat kui 3 punkti sellest mängust oleks meie jaoks kindlasti väga suur pettumus. Milline see mäng sinu arvates kujuneb, mis on Flora jaoks oluline selles mängus? No et me oleks kannatlikud ja ootaks oma võimalusi ja need realiseerime ilust ära, siis on kõik okei, 3 punkti meie. Sel hooajal sa oled saanud esindusmeeskonnas ka mitmed mängud juba platsile ka Premium liigas ja väga hästi on alanud sinu jaoks hooaeg seal esiliigas, et kuidas sa ise oma seniste esitustega rahul oled? 4 mängu 8 väravat lüüa ründan on päris okei, no. Eks muidugi on olnud võimalusi, mida on realiseerimata jätnud, aga üldjoontes on rahul, no. Ettevalmis on hea ja vorm on ka praegu päris okei. Mida sa ise tunned, et mida oleks natukene vaja veel teha, et oleksid juba ka esinduses selline alustava 11 mängija? No, tuleks väravaid sahistada, kui pingilt tulles näiteks tulen ja Norbert silma jääda. Norbertist oli ka siin ennem juttu, temaga intervju tehtud. Kas tänane trenn oli ka natukene erilisem, teades, et peatreeneril oli sünnipäev või oli ikkagi selline tõsine töörüntm ja sellele rõhku ei pööratud? Ei, no see, et sünnipäev muidugi teeb hea meeleolu kõigil, aga kõik võtavad 100% ikka treeninguid ja valmistavad mänguks. Aitäh sulle!